Wel, dwi'n mond i gael yn ethol ers 12 wythnos, so wrach bod i bach yn gynnar i fi ddechrau deud dwi wedi gwneud hyn, dwi wedi gwneud llall. Ond yn sicr, dwi'n meddwl un o'r ymgyrchoedd dwi wedi bod yn ymwneud â hi ydy'r ymgyrch yn erbyn datblygiadau tai anferth sy'n digwydd mewn rhai ardaloedd yng Ngogledd Cymru. Enghraifft, mae pentre Bodelwyddan yn Sir Ddinbych, maen nhw'n sôn am godi 2,000 o dai yn y pentre hynny, sy'n treblu maint y pentre. Mae'n mynd i newid natur y pentre yn llwyr, a does dim galw lleol o Modelwyddan am gymaint o hynny o dai. Felly mae'n tanseilio'r gymuned mewn ffordd. A dim jyst yn Bodelwyddan, mae'n sôn am godi 800 o dai yn Abergele, 200 yn Llamerfechan, mae'n gynlluniau am filoedd o dai yng Nghaerfyrddin, mae'n digwydd dros Gymru. Felly dwi'n meddwl un o'r pethau sy'n rhaid i ni daclo yn fuan iawn ydy sut mae'r system gynllunio a codi tai yn cael ei redeg yng Nghymru. Mae angen i ni gael tai sy'n cael ei codi mwyn darparu tai bobl leol, ac nid codi tai mewn ffordd sydd yna, rili, i greu elw ar gyfer y cwmnïau adeiladu mawr.